La pecoria. Tu pecoria. Sei pecoria. Quattro pecoria. Quattro pecoria. Ma che fai, Totò? Ho finito. Mi fammi appuntare piano. Non lo so. Ma chi ce lo dice? Ma cara, lei ci viene a puntare piano. Ma che non posso dormire? E siamo noi. E allora? Guarda che panorama. È bella, eh? Che meraviglia. Uno si rilassa tutto. Basta, che vuol dire? Sai che significa si rilassa? Voce del verbo rilassarsi. Non sai che per che sempre montato tutto po'? Ah, così, tutto che si impicca tutto. Ah, tutto il cervello remoto. Ah, così. Lei mi capisce quando parlo, vero? Ti capisco, Totò. Come se ti guardo dentro all'occhio, capisco tutto quello che vuoi dire, Totò. Ma chi? Chi è malato? Ma non c'è via. Perché tu sei una grande persona, Totò. E ti ringrazio per tutto quello che hai fatto per me. E grazie, signor Antonio. E magari lei, quello che ha fatto per me e per Rosalia. Scusate che io voglio bene. Ciao, pastore. Lo so, lo so. Ah. E quando avrà bisogno di qualche cosa, noi siamo a disposizione. Grazie, Totò. Ora, e io suono. E che fa, ancora? Ci secca? Sì, io rimango qua, Totò. Va bene, signor Antonio. Buonanotte. Buonanotte, Totò. Signor Antonio, ci volevo dire una cosa. Dimmi, Totò. Signor no, deve sapere una cosa che gli è stato nascosto. Non si scordasse che è stato fatto per bene suo e il bene di Ciro. Non si scordasse. Ma che vuoi dire, Totò? Niente voglio dire. Buonanotte, signor Antonio. Buonanotte, Totò. Buonanotte. Andò, Poi, mamma. aprite mamma, mettiti sta cura. Posto. A posto. Buonanotte. Come bella montagna, stanotte, bella così, che triste ormai. E che sta luna bianca. Bianca papà. Stanotte non sta. Voglio a te.